Kristin ja olen Keila kooli 10. klassi õpilane. Mis on minu rahupaik? Siis esimese asjana kohe ei tulegi midagi pähe. Aga kui ma mõtlema hakkan, siis tegelikult mul sellist rahupaika konkreetselt ei olegi. Aga asi, mis mind nii-öelda rahulikuks teeb ja pinged maha võtab, on muusika. Kui on olnud näiteks mingi hästi pingeline päev või lihtsalt on nädala lõppuse tahal, lihtsalt nii-öelda puhata vaimselt, siis ma panengi endale klapid pähe. Ja siis kas mõtlen mingid omi mõtteid või olen telefonis ja kuulan muusikat. Ja võib sellel hetkel ma tunnen ennast rahulikult, turvaliselt. Mul ei ole ühtegi muret, ma ei pea mõtlema uuele nädalale, mis kõik seal toimub hakkab. Või siis, kui on olnud mingi hästi pingeline päev näiteks koolis, siis ma lihtsalt tulengi koju ja kui kedagi kodus ei ole, panen telekast muusika mängima ja selle taustal saan ma ennast nii-öelda välja puhata ja lõdvaks tästa. Ma siis kas laulan kaasa või lihtsalt panen selle muusika taustaks, et see aitab mul nii-öelda puhata ja mõtted aitab mul mõtteid nii-öelda puhastada. Mida ma soovin panustan suvekoolis ongi see, et kõigil, kes sinna tulevad ja kes seal osalevad, et neile jääks selline mõnus ja äge mälestus sellest suvekoolist. Ehk siis, kui nad sellele tagasi mõtlevad, siis neil tulevad väga lahedad ja mõnused mälestused ja nägu läheb naerule ja kõik positiivsed, võimalikult positiivsed. Muidugi soovin ma kõigile toredat suve jätku ja näeme juba suvekoolis!